Mae mor-wenoliaid yn enwedig yn cywio'n bach, yn cael ei bygwth gan ysglyfaethwyr sydd eisiau ei bwyta. O'r awyr, fe ddaw adar megis, y cyddill coch, a'r hebog tramor, gwylanod a brain. Mae mor-wenoliaid yn ddewr iawn, ac yn aml byddant yn ymosod ar yr ysglyfaethwyr mwyn amddiffyn ei cywio'n bach. Mae rhai ysglyfaethwyr yn dod ar y tir yn cynnwys carlymod, gwencuod, ac yn anffodus, llwynogod. Ond mae help wrth law. Mae wardeniaid a chadwreithwyr yn gwneud eu gorau i amddiffyn y mor-wenoliaid rhag yr ysglyfaethwyr yma, ac maent yn sicrhau y bydd cymaint o gywion â phosibl yn magu plu.